Nabi Muhammad SAW bukan hanya diutus membawa wahyu, tetapi diutus untuk menyempurnakan akhlak manusia. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Dan sungguh engkau benar-benar berbudi pekerti yang agung." Quran Surat Al-Qalam ayat 4. Beliau memiliki kekuasaan, namun memilih rendah hati. Beliau bisa membalas, namun memilih memaafkan. Ketika dicaci, beliau diam. Ketika disakiti, beliau bersabar. Ketika dikhianati, beliau tetap jujur. Pernah seorang Arab Badui menarik jubah beliau dengan kasar hingga membekas di lehernya. Namun Rasulullah SAW tidak marah. Beliau justru tersenyum dan memenuhi permintaannya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jika itu terjadi pada kita, apakah kita mampu menahan emosi? Beliau adalah pemimpin, namun hidup seperti orang biasa, menjahit sandalnya sendiri, membantu pekerjaan rumah, duduk bersama orang miskin tanpa merasa lebih tinggi. Rasulullah SAW bersabda, "Sebaik-baik kalian adalah yang paling baik akhlaknya." Hadis riwayat Bukhari. Beliau lembut kepada anak-anak, menggendong cucunya saat sholat, memperpendek sholat ketika mendengar tangisan bayi, karena tak ingin memberatkan sang ibu. Inilah akhlak yang tidak hanya indah di lisan, tetapi nyata dalam perbuatan. Beliau jujur hingga musuh pun mempercayainya. Beliau amanah hingga harta orang lain terasa aman di tangannya. Beliau tidak pernah membalas keburukan dengan keburukan. Beliau membalasnya dengan kebaikan. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Tolaklah kejahatan dengan cara yang lebih baik." Quran Surat Fussilat ayat 34. Di saat manusia mengejar pujian, Rasulullah SAW mengajarkan keikhlasan. Di saat manusia bangga pada jabatan, beliau mengajarkan tawadhu. Dan ketika beliau wafat, yang ditinggalkan bukan harta, tetapi akhlak yang hidup hingga hari ini. Sekarang pertanyaannya untuk kita, sudahkah kita meneladani akhlaknya dalam rumah tangga, dalam lisan kita, dalam media sosial kita, dalam cara kita memperlakukan sesama? Mencintai Nabi SAW bukan hanya dengan sholawat, tetapi dengan menghidupkan akhlaknya. Karena Nabi SAW bersabda, "Sesungguhnya aku diutus untuk menyempurnakan akhlak yang mulia." Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita umat yang bukan hanya menyebut namanya, tetapi mengikuti jalannya. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad.